Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv Suav Thoj kuv rov qab qee tau lub caij lub nyoog rov qab los ntsib ib tsoom niam tsoom txiv dua. Ces hmo no ces twb yog hmo 27 tsaus ntuj lawm na, ces los tham rau hauv vaj hauv tsev no. Los ntsib ib tsoom niam tsoom txiv ces yuav los tham txog rau ntawm cov uas ntxhais Hmoob Nplog uas raug Suav coj mus haus npias lauj, coj mus pw liab qab lauj. Ces kuv yuav los tham txog rau ntawm cov Hmoob Nplog, tham txog rau ntawm qhov uas teb chaws Nplog na. Ua li kuv twb hais ib clip nyob rau ntawm Hawj Lauj tus channel hais tias peb lub teb chaws Nplog thiab lwm lub teb chaws es coj sib txawv li cas no ces kuj yog ntawm ib yam tias ntawm lub hauv paus tuaj no ces yooj yim yog teb chaws Nplog ces lawv ho coj tau yooj yim thiab ho coj tau xoob zog los xyov yog li cas, tab sis lawv ho pub Suav tuaj nyob rau hauv lub teb chaws no ces ntawm uas cov ntxhais Hmoob Nplog no es raug Suav coj mus ua dog dig los coj mus hle khaub ncaws liab qab, mus pw mab phav liab qab ua tawm rau saum TikTok los rau saum Facebook teb no ces tsis yog tias raug muag mus rau saum teb, qhov no mas Suav coj mus ua rau hauv lub teb chaws Nplog thiab xwb. Yeej vim yog tias teb chaws Nplog no ces lawv ho cia Suav tuaj nyob ua noj ua haus rau hauv lub teb chaws Nplog no ces zaum no Nplog thiaj li, Suav thiaj li saib tsis taus pej xeem Nplog lawm. Ces yog li ntawd kuv kuj pom tau hais tias cov Suav uas lawv coj cov ntxhais no coj mus liab liab qab ntawd ces lawv twb ntes tau lawm. Ces tom qab uas saum toj no ces kuv muab tso uas qhov uas lawv ntes tau cov Suav no, ntes tau cov Suav no ces lawv kuj muab tso tso thiab kuv ho yuav tso qhov uas coj cov ntxhais coj mus pw npab phav lauj, coj mus ua kev lom zem, coj mus ua sib daj sib deev no yom. Ces kuv yuav tsis tso qhov lawv liab qab tab sis kuv yuav muab tso qhov uas lawv mus ua si ntawd thiab qhov sawv daws muab tham tham ntawd ces kuv muab tso rau peb sawv daws tau saib, tom qab ntawd peb mam li sib tham txuas mus ntxiv na. Nyob saum lub teb chaws yog Suav mus deev tej tus poj niam es lawv deev tag lawv yeej tsis kam thaij na. Txawm yog Suav tuaj deev lwm lub teb chaws cov ntxhais txom nyem ntshaw ntshaw nyiaj lawv muab deev tag lawv thiaj li thaij yam tsis ntshai li os. Tus Suav no hais tias nws hais lus es tus ntxhais ntawd yeej tsis paub li, yeej mloog tsis laib nws li lus li. Es kuv xav tias ua cas tus ntxhais ntawd twb mloog tsis laib nws cov lus ua cas nws ho paub mus ntsib tus Suav ntawd, nws ua cas ho yeem mus ntsib tus Suav ntawd es tsis paub lus es yuav tham tau li cas. Nyob teb chaws Suav no yog tias koj yeem thiab kuv yeem lawv thiaj li mus pw tau ua ke thiab tiag. Yog hais tias kuv no yog cov ntes na, tej xav tuaj saib yog tuaj tau na, ntes tau na. No yog cov txhom txhom cov ntxhais Hmoob pais tuaj Suav na, ntes tau na, leej twg xav tuaj saib ces tuaj na. Cov kuv no yog cov ntes na, tej xav tuaj saib yog tuaj tau na. Ces peb twb los mus saib cov video no tag lawm los yog cov video no tag lawm, ces raws li peb sawv daws pom no ces lawv twb ntes tau cov Suav uas lawv coj cov ntxhais no coj mus ua dog dig los yog coj cov ntxhais Hmoob nyob rau teb chaws Nplog coj mus ua dog dig no yom. Ces kuv kuj tsis tau thuam los yog kuj tsis tau hais txog tias lub teb chaws Nplog ces coj ruam los yog lub teb chaws Nplog es coj yooj yim los yog li cas, tab sis mas kuv xav tias cov nom tswv Nplog los yog cov nyob lub teb chaws Nplog no no ces tej zaum yog lawv ho coj tau xoob zog los yog lawv tsis nco qab ceev faj hais tias tsam cia Suav tuaj ua noj ua haus rau yus lub teb chaws ces thaum lawv tuaj nyob tus chaw, thaum lawv tuaj nyob uas muaj chaw nyob lawm ces thaum ntawd lawv yuav saib tsis taus yus cov pej xeem no ces lawv thiaj li cia nom tswv, cia Suav tuaj ua noj ua haus rau hauv lub teb chaws Nplog ces zaum no ces lawv thiaj li ho txog rau qhov tias saib tsis taus pej xeem lawm, saib tsis tau cov me nyuam ntxhais Hmoob. Ces kuv saib cov me nyuam ntxhais Hmoob no ces tseem mos mos ab, heev tsuas kawg 15 xyoo los rau 16 xyoo ntawd xwb. Nyob li 15 16 xyoo no xwb no mas tseem yog nyob rau qhov uas lawv tseem phab riam los yog lawv tseem, ib yam cov me nyuam ntxhais no tseem yuav loj na yom, tseem yuav loj twb tsis tau txaus xyoo, twb tsis tau txawj mus ua lub neej na, ces lawv cia li raug Suav coj mus ua dau dig li no ces ua rau sawv daws muab hais ntha nchw rau lub teb lub chaw los yog sawv daws muab hais nrov dig ntiab rau lub teb chaw, txog qhov twg los pom, TikTok los pom, ho Facebook los pom tag na yom. Ces kuj yog tim ib qho ces kuj yog tim ntawm nom tswv Nplog, ces nom tswv Nplog lawv tsis tuav zoo, lawv tsis kav zoo lawv lub teb lub chaw ces lawv cia Suav tuaj. Suav ces yog ib, kuj tsis thuam tias yog ib co uas siab phem thiab, Suav kuj yog cov, muaj cov neeg zoo muaj cov neeg phem thiab. Tab sis mas Suav yog ib lub teb chaws uas yeej muaj keeb kwm hais tias txeeb teb txeeb chaw los, los yog mus nyob txog qhov twg ces coj tsis zoo txog qhov ntawd na yom, ces thiaj li ho txog rau qhov tias Suav coj cov me nyuam ntxhais no coj mus ua dau dig no ces txog hnub no lawv ho hais tias lawv twb ho ntes tau cov neeg uas coj cov me nyuam ntxhais no coj mus rau Suav ua dau dig lawm. Ces kuj muaj ib txhia kuj muab hais tias cov me nyuam ntxhais no no ces yog uas Suav coj mus, ib yam tias lawv raug muag mus rau Suav teb los yog raug muag mus rau Suav na. Tab sis qhov tiag tiag mas raws li kuv txoj kev kuv pom los yog kuv saib ua ntu zus los mus no mas qhov no tsis yog tias mus rau teb chaws Suav, qhov no yog Suav tuaj ua noj haus rau lub teb chaws Nplog. Ces lawv tuaj nyob tus chaw, lawv tuaj nyob ua noj haus, lawv paub tag pej xeem Nplog, paub tag Hmoob lub siab tag ces lawv thiaj li paub hais tias peb cov Hmoob tsis hais nyob rau teb chaws Nplog thiab txawm nyob teb chaws twg los lawv paub tias peb cov Hmoob yooj yim thiab lawv paub tias peb cov Hmoob ntshai nyiaj no ces lawv muab lawv cov nyiaj coj los nplawm los yog lawv muab cov nyiaj coj los ntxias no ces peb cov ntxhais Hmoob ces tus tsim txiaj ces kuj txim tsis tag, tab sis tus tsis tsim txiaj no ces cia li raws cov nyiaj ntawd thiab cia li raws Suav lawm thiab no ces thiaj li txog rau muaj teeb meem ua ntu zus li no thiab. Ho ib qho ntxiv uas kuv pom ib qho uas Suav lawv kuj tsim txom uas pej xeem Nplog thiab na, ces lawv tseem muab, lawv tseem xa los xa zeb, ho lawv tseem xa xa phom thiab. Ntawm qhov uas kuv tso daim duab ntawm no no ces yog uas Suav lawv tuaj ua noj haus rau hauv teb chaws Nplog thiab. Ces kuj yog ib yam kuv hais ntawd, lawv tuaj nyob tus chaw, lawv tuaj nyob ces lawv paub pej xeem siab tag, lawv paub teb chaws Nplog coj li cas li cas ces lawv paub lawm ces lawv thaum ntawd lawv mam li caij tsuj, lawv mam li tsim txom uas pej xeem Nplog na. Ces kuv xav tias nyob li cov nom tswv Nplog no lawv ho tuav kom zoo lawv lub teb lub chaw thiab. Ib yam li kuv twb hais ib khib video, ob peb hnub ntawm ib kuv twb hais ib khib video tias nyob li peb teb chaws Nyab Laj no no mas lawv yuav tsis pub Suav tuaj ua noj ua haus li uas teb chaws Nplog. Lawv txawm yuav muaj khoom tuaj muag rau teb chaws Nyab Laj thiab lawv xav tuaj qhib ib lub tuam txhab los yog ib lub npaum li xav los li cas lawv yuav tuaj qhib ib lub tuam txhab ntawd no mas Nyab Laj lees kiag tias yog li ces nej muab peev tuaj es peb mam li ua na, peb mam nrhiav peb neeg muag, yog tias nej ho xav kom muag li cas li cas los peb mam nrhiav peb neeg ua xwb. Nej muab piv xam tias lawv yuav tuaj ua ib daim teb los yog lawv yuav tuaj cog ib co pob kws na, lawv hais tias nej cog cov pob kws no es lwm hnub peb mam li tuaj yuav, los yog peb xav tuaj ua pob kws rau nej lub teb chaws, pom tau tias nej teb chaws ua pob kws ua noj ua haus zoo es peb yuav tuaj ua. Tab sis Nyab Laj lawv tsis pub, nom tswv Nyab Laj mas lawv tsis pub, lawv tias yog tias nej xav cog los nej muab noob tuaj na, muab noob tuaj, nej muab nyiaj tuaj peb mam li kom peb cov pej xeem ua, es txog caij uas ho tias sau qoob sau loo lawm no ces nej mam li tuaj yuav na. Nej tuaj yuav los nej muab nyiaj tuaj es peb mam nrhiav neeg yuav thiab peb mam nrhiav neeg, nrhiav tsheb mus thauj es tuaj txog ntawm ciam teb no nej mam tuaj txais xwb. Peb teb chaws Nyab Laj mas lawv ua nruj, lawv ua ceev, lawv ua khov kho li no ces Suav tuaj nyob tsis tau. Kuv pom tau tias nyob rau teb chaws Nplog no ces txij li xyoo 2019 los txog rau niaj hnub nim no no ces Suav tuaj nyob txhua txhua lub xeev na. Lawv tuaj nyob, lawv tuaj cog tsawb, lawv kuj kom pej xeem Nplog mus ua thiab, tab sis lawv tuaj cog kiag no ib yam tias tus tswv no hla kiag tom Suav teb tuaj ua tej niag daim tsawb ces mam li ntiav uas pej xeem Nplog mus tu los yog mam li ntiav pej xeem Nplog mus txiav xwb no ces qhov no ces lawv tus tswv lawv twb tuaj nyob kiag ces lawv coj tau lawv cov pej xeem sab tod tuaj thiab no ces lawv tuaj nyob tsheej, ua li uas luag xij tias tuaj nyob nyob tsheej neeg na yom, lawv tuaj nyob nyob tsheej neeg lawm, lawv tuaj nyob, lawv swm yus teb yus chaw, lawv paub tias yus pej xeem coj li cas ces lawv yuav caij tsuj yus pej xeem thiab lawv yuav saib tsis taus yus pej xeem, lawv yuav tsim txom yus cov pej xeem no ces nom tswv Nplog lawv xav tsis tau laib li no no ces lawv thiaj li cia Suav tuaj nyob es thiaj li txog niaj hnub no thiaj muaj qhov teeb meem uas Suav coj cov ntxhais Hmoob no coj mus ua dog dig los yog coj mus ua ib qho tsis zoo. Ces kuv thiaj li ho los muab tham rau saum huab saum cua li no tias xav kom tom ntej no nom tswv Nplog yuav tsum, ib yam tias txoj kev txoj cai no ces nom tswv Nplog lawv twb ua raws Nyab Laj. Ib yam tias tej ntaub ntawv tej uas tej niag nom tswv tej txhua txhua ngeeg, ib yam tias txhua txhua qhov chaw no yom, ces Nyab Laj muaj li cas ces nom tswv Nplog yeej muaj li ntawd thiab. Tab sis tsam ho txog qhov rau qhov tias Suav yuav tuaj nyob ua noj ua haus rau hauv teb chaws Nplog no ces nom tswv Nplog ho tsis txwv lawm, ho cia lawv tuaj ua ywj siab, ho cia lawv tuaj nyob ywj siab lawm no na. Ces lawv ho tsis ua raws li Nyab Laj es hais tias lawv xav tuaj ua ib daim tsawb no ces tias yog ntawd ces nej muab nyiaj tuaj na, ua daim teb npaum li cas, nej yuav xav ua npaum cas thiab xav cog npaum cas ces nej muab nyiaj tuaj es peb mam ntiav, peb mam kom peb cov pej xeem ua xwb. Ua tau yog txog caij nej ho yuav los peb mam li ho kom peb cov pej xeem txiav es peb mam nrhiav neeg tsav tsheb tuaj ti tom ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj es mam li muab, mam li nej mam tuaj txais tod xwb no mas ua li no mas thiaj li lawv thiaj tsis paub yus siab thiab lawv thiaj tsis paub yus pej xeem li cas thiab lawv thiaj tsis tau tuaj nyob ti yus cov pej xeem thiaj tsis ua laib phem rau yus cov pej xeem no na yom. Ces ntawm kuv txoj kev xav ces kuv xav tias nyob li teb chaws Nplog mas kuj tsis yog tias thuam teb chaws Nplog tab sis mas lawv ho muab coj tau yooj yim los yog muab coj tau xoob zog lawm, ces lawv ho tsis nco qab ceev faj txog tias ua tsam tuaj nyob nyob ces muaj teeb meem li niaj hnub niam no na yom. Ces qhov no ces kuj yog tsis tau yog tias yuav sib txeeb teb sib txeeb chaw yuav ua tsov ua rog tab sis nws kuj yog ib qho teeb meem tsis zoo rau yus cov pej xeem lawm, kuj yog ib qho uas teeb meem uas tsim txom rau yus cov pej xeem lawm thiab. Ces kuv pom qhov uas daim duab kuv tso ntawm no no ces vim yog uas Suav twb saib tsis taus pej xeem Nplog lawm, twb tsim txom pej xeem Nplog lawm na yom, lawv tseem muab es phom coj los xa tej niag phom thiab lawv tseem muab uas xab khaum phom coj los nias rau pej xeem Nplog lub taub hau no mas yog ib qho uas tub qaug tshaj plaws na. Ces kuv los tham ib qho me ntsis li no rau saum huab saum cua no, es peb cov uas Hmoob uas pheej muab lawv cov ntxhais Suav coj mus ua dog dig no coj los tham ib qho, tej qho ces tham kuj yog qhov nruab nrab tab sis muaj tej qho ces kuj ho muab tham tau mob zog rau cov pej xeem Nplog los rau peb cov ntxhais Hmoob no yom. Lawv ib txhia ces kuj muab tham tias ua cov ntxhais Hmoob no ces yog cov uas ntshaw nyiaj los yog ua cas lawv niam lawv txiv es yug tau lawv es cas ho tsis hais lawv los yog lawv niam lawv txiv yeej nyiam li ntawd los yog ua cas no yom. Ces qhov no ces kuj yog ib qho uas Suav tuaj nyob txeem tau rau yus tej lub chaw lawm ces Suav ua li no lawm. Cov niam cov txiv txawm tias pom tau tias tsis yog los yeej hais tsis tau lawm thiab no. Ces kawg no kuv los muab qhov teeb meem no coj los tham xaus no xwb es peb mam li sib ntsib dua lwm khib lwm sawv daws nyob zoo.